kubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Mbia mano sana umwanchi umulia vitaseni Kiandizi TV na ibiro binda na ndengo kwaligania asomoro bilio wesabali yo bonchelia astokumirana na bonchelia elinde tuesemia amange wetera o bonchelia bwabo itukulera ni gona talimi umuchivo songo astokumirana no bonchelia yomo yugo chigotumanyana kia chagete o bonchelia bwaye ningi kiagere takaimuke gitambukiro na gochora o bonchelia boigana re yabereka wetera so bonchelia bwaye nabo igombirengo kibinya abekira soko nekibna o bonchelia bwaye ngukina buli mancho muri karansa oike elinde to sange asobwa mo gochaka bonega goika omoelio ile taria na Frida Kerubo na sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook na bakatonyara gwetera Ndizi TV News Digital na bagasensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakatonya gwetera www.ndizitv.net yamwariga ningo atumanye na kyakorukwa na boigo mboncheriki agokora karibu sana. Biama na nche sokungari gani ase station ya Ndizi TV asedero. Madeta Geoffrey amenya kinani. Ona tirara ko kwane gori bonchereri ko gore ngokora. Kero kendo mwanchu muri naganite kumanya mbonchereri kiyogokora na ndenga yoko bokolera. Odiri bwane ngokora ngokora egasiyo ko wemtichicho. Chibene skuru chibene apartment chimonto ndogwenzi. Ko ngabare gasiyi era ko gara nana bonchereri na bonchereri ngo bokora ne egadi goro kungana exhaust. Wana bungo na bonchereri ga. Kwana musikire bogima. Kero kendo mwanchu muri naganite kumanya ndi gwacha gito bonchereri oboiga. Odiri buna bojagete in 2015. Kero na chaka abwang'endere iriga. Bakando chinga tori biashara video bene biashara bia. Abigo sukuma kwa kora kende kere kya bwangu. Ekero kurigereria obonchereri oboiga kero kende ngikia getoka imukie getambukira yo gateba ati gokora obonchereri oboiga bwoko exhaust chicho. Maita abantu bandi mbaro bakora chibesa. Babuganga chibesa kero kende ne chiri cho bisyo kana chitakere ko kuchibesa. Kile kana karado chungusi ane. Na nyote ne biashara bia biko ngimo kibwangu. Jabune kijana. Kadisa dinga ya tiga mbwaze de biashara evident. Baranga tora spedi gone biashara bia na yeko na bimukere. Ekero kurigereria kero omonta gochakio bonchereri buno boiga. Naganite gotwara amaigerio. Kero kenda nga ikwanyoreta amaigeri koru ukanyara ko bagate abona tiga bono kwayire tiga nchake ko imuki getambuke na bego chaka go exhaust chicho magere ana ekero na chagete biashara ebi na imogete nganda bake company nyene so rende bakangoro kina kinta kero kore gasi ene company gere Nairobi so bone kero na egere dukuru oro ngaranga tigande de biashara ebi bisi ekora kwenye bantu bange mbara bimanya kabira tarede ngachaka ko bikora igo kana bikora igo na biara nsugumire igo pakana ikiriga ekero kuriere no ekero gwachagete obonchereri oboiga ngaki ekenyoro na kinane amate yago ya irete getambukire kiga gwachakire tarijerere dongo maite nga boriro buchafia ndoriko kana ekogera maito muntu na gwetuma kero gwetumire ne biashara ne biao kero kwimukire biashara biao goikobi bwaterere bokongu to baso kuchako bwate mungana abantu nga o manga ebinte bibire bobe goseningi na nini abakonyora nga watambukire ekero kuriria soro gongorwa gusim bonchereri oboiga konyora mbura bwata buya kero kende tiatoraira na maega keigo ayenga kikwanyorete e customer yage ntangani ekero na jagete biashara ebi nyuma na egeri buna manyire bono ngangita kere okora ibona estengara kora rigide bantu babere iga batatu tukachaka koboro kina kigasi egokoru kero twaboro kibu tukakore gasi nande bakamanga ne gasi ngia to gokora
ono mete wanzi kwa nyore customer emo na ande weko direct kuja sandi ono bonje rubane bwa chagete ngone ko bokoimoka bokagendera bakabana bunandika kero kende kero gwachagete obonchereria oboiga kero kende ne company yara korigeto karate mamugo esuguma mpaka gachakonyara chibesa chiogwekineri gosena kigwachagete ya na rigetu company gete so bono nakeko na la kere tingarange ne biashara bya imoja ni bije gusi abyo konya bangi kana ne ine seme yabo yobocheni ekero kuriria sorogongo rwa gusi obonchereria oboge ekero kuborengani ne county chiri chinde nakyo kuborigereri gusi nere fair kuningane nechi na sande kogera tro chibone bine biashara kwa bugoli ande ko maithinga na bwe ko roma ete biashara bikobucha tro chibo taringa biaso kire mona bantu bamanyire anda bantu mba bwatenga ko bono buchafu lakini nende ne biya na bigo gosumo okore kende ikie kubwatia mbia mana sana manche murieria ani gotogente gusanganere Geoffrey Amenya yo gokora obonchereria boko exhaust chicho asorogongo rwagusi nagendete gutumanyia asa chakirte goikera bono igo manche muriegendera gusangana imtwe chinga gotogente gusanganere rende twesemie amange gwetera obonchire bwaye Geoffrey kero kurigereria obonchereria oboiga bwago kero kende asomo chubo songo ko gokora gose asanga ngao ngo korandikira ase ne banyamira korange dugunde gochorro ne bamigori ngo nandi gasina kororro anyway as long as toiwane rigori na kerto gona ni rigori nje tuni gosinya ka giche garire buya na ndingo tarire para abe ko ne kore gasi kero kende kero korigereria obonchereria oboiga bwao mbare bibali moko bwatana baramo anyway monto mono ngegerite biashara devi esivya minto nara koroko na rufale timura bono kerange gedi iga na rute skuru akere akambwaterera kerambo aterera kana go skima ngora ntire ngachinge kana ina tebete ngaya gaste yo wete ebago teanga ngarasi merori kwe ori ku gosine gasi uma kumanga ne gasi ori lakini ende ekana na chicha na tebanga bono ni gonte to kore gasi no mukya actually nganye bwaterera yansukiri buna yansukiriga ande buna ntini ni kana ande geretende akaro koriere chibesi yago chintanga ni ko bwatete na ki experience kya okiaringe gosekero gwa exhaust tie echo intangani akona chakirite gasi actually mate to egongo sabachi besa in a distance way onye kere town service actually tinigo sabai goline na mon gongo sabai 80,000 kero kwa ngere na ko tside gari ya moichura ande kero na iranire abango saba kere gari chiri kwa customer ya gichiringe gari chiri ande kero gwena na boku ngakana sedi ko didi bar yeah ekero kurigereria nonye kero gwachite chi customer chiago maybe customer yage ntangani onye gokuinyora na ki response ya ringe kero kwa mukorete gasi ninyorete kero na cheta se customer ani ntangani koro matina tuchina obogeni ona bintu kwenye bantu bara binara abona mungusirite na bari digete ya kange gasi asobonge ngamukorera kero na mukorende ngabanga mukorera gasi ko kururi bakabona kero kuririe gasi bune yiga challenge ne chinyinge chire no nyabantu nabago sikeranga gasi eteringia kero kenda enkyo tarakwero moyo tigo bonchererio obokoro bonchererio bongao kwagenderire gwetuma so bonchererio boiga ya muskina yiko na tikira kotebinga besa ne besa ebenga no bisi aru ine besa balire ebenga ando si aru ine besa so bono nje kero mbwachi besa no mate ni mate ngane chi besa mbwachi taringa no bochafu nage ko rande medetenga egasi ngo ni korande biya ande chi besa ko ngango ngusana chire ko ra kede jones nage ko rantranye bwatu kede bakabona nage ko ra endere tagwete nage ko ranga ndete ko nye korera omanche muri naga netie ko manyanga abantu mbarorora ekwabere gokwerwa amaigere gochi irinde bamanye gasi gabakobwatisa ya ngona ko baskinda kyake oyoro mole mwere ngochari to bwatere adu no mama tinge gasi eteri abantu bonse to monto na bawo ikasa asibuna totabe ko sino monto kolange tuko mukore gasi kero kene ngo abo abaringa no bonyira totabe
lakini rende mbaro rio moremwere na bagwanja twara nara muskasuki mbaro bake ngona kwegeri haina shida ankiora semio mwancho muri uri isko gari asobonchereri oboiga buna kwabera sobonchereri oboiga gwatwarire experience inkiora kwanere igoro yobonchereri oboiga bwa ngakibwa abere kurwacha gitego ikabona iga asa abaminto barisko ote angiga sinigas kazi ni kazi sobone ebendi onsieri aiwachorere okora ngetekere nenye kori nomuki nte tora bwatiraga butaraso aso mutimo komokega ni meto mwancho muri nagendete kweboria mabori nga ekero gwezo extiri chicho ichi obo chabu boringa yogo chikwa boira gochi nabo no chiko totebia nga e competition nga kyogo deal nero ga soro gongorwa gusi nabo igome chando kiri gutera aso bonchire bwa mbia mono sano mwancho muri betaseni Candies TV ani gotogente gusanga no monchire ya Geoffrey yamenya yogo kora obonchire go zosti chicho ndo mwancho muri etatora so mutimo komokego ato skato nyegera kwira turasege kekere bosyo elinde to sange amange Ndizi TV obwansu bwomogusi Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy gobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bernanye gwanchira bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Omoiboli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira Erioko nyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na obago soiraime nigo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari cy'obosombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chibwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri CBC imeya Kisii nigo babwate ebirase bibwata amabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokibwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya yatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubuase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano isano ne zatu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro
bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexel Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexel Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chio Kisii nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chio Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biamano sana umwancho mulie bitaseni Kiandizi TV na nengo kwaligania asentunde ya kabere chinga kutoka nitago sanga imeyomorobele wesabali yoboncheria astoka nitago sanga no moncheria Geoffrey Yamenya yogenda tagotomanya amange igore yoboncheria bwaye konde nyora sinse mochiche mitandao asense ya Facebook na bakotanyora wetera Ndizi TV News Digital na baiga sense media YouTube wetera Ndizi TV News asense moya website wetera www.ndizitv.net wana kanyara ntara soa aso mutimo komoka igo Geoffrey na bango koholia kero kenda ene kiogo deal ne competition asoro gongorwa gusin to maite talia ebieka ogokoro bonchire bwo exhaust chicho kero kende na kiogo rengani na kiogo convince customer chiago kubwatikana no bokoreri bwago elinde bacha sore mate se biashara birabyo igende gitanga ni muntu takero kipune customer yao customer tutaketi kunire mbere kwa ni customer ngora ni kende wa kwa ready go so dinde dio kero na ready go so dinde dio nsi igongo mutaberinga na igongo mutaberinga ya ka kero kende wango se lakini asobo ngora mocha ni ile customer wangu mambi gora nyiri kite ko to enyora ya miyamana sana mwancho mulie no igwete na Geoffrey agotosemia nga aseboncheria bonde bwensinere bya wakwa na bya nechi customer chiago elinde ankyo na robeira na gocha sole na gose bakoletera e customer ende kero koligereria asoboncheria oboiga kero kende mechando kili ogwetera asoboncheria obo atyo bina gutumika chigari asiboniga kendo kero kikari to challenge mona mafuta mafuta mete wanza kinete okere gente kinete so wono doni issue ke to challenge asiboniga na mafuta ari kutoka mafuta keiraro biashara bito bia renge buna bia bere bono ekwera bia to kerira ko ya mafuta rende lakini kendo kona kusabanga serikali nero letu yeli yake umwancho mulie nagandeta kweboria nga kerkendo bonchererio boiga asinaro robwate specific yokokora maybe nechi hotel choka nechi skuru wase korata taingonga yoko bokora kolenga timbo ati specific asinyo kora kasi ebenga nyombo momo nyene na bongo na mukorre kasi kero chuire ebenga ni apartment ende osro bongo na mukorre kasi kero ya kore kwere nde chuire ebenga nechi skuru kugenda no na kora skuru chinyinge sana ekero koligereria ngwata tebinga orogongo rwa gusikero kenda ene kyo konyora chi customer chiago maite to kurana nyomba gasi gochire so bono ekero na rengeri korie gasi yongo soka ni gari nyene nage namba kana ase customer ekero kende onye ne skuru na imo kana gari na enda bakona bore mwarimu ati mwarimu no
Gasinta gitu. Bona buna mo ko nyaro ko na ne customer yi. Mo arabaka mo iwana rende mo acham. Kero mo achira mo ko nyoro muntu tabo kirota ebidenga bono. Gasi nchuko akora kere kero kene yo senkere rusa. Ne kere after mba kungire. Yeah. Ekero kuriyeria chi customer chiri obwate ni mede chi customer nchiro ro obwate specific chigo chia gwakire simi ngancho tokorere gaskete. Maybe ngakiayo go chimaintain. Elinde nchisira na ndechienda go chia sangao. Customer nakina tikira utebanga. No go chirenda no go chikwana no bongora. Customer ndio nchi kwira buya erote itukondira gutame. Ekero kuriyeria ga gasoro ngorwa gusikira kenda abantu bambutwali robo manyigoro yo ku exhaust chicho. Mbaro ba twarire boke akire ne mbara amanyanchireri mbo manyete njo ko batoro chinje ninda mbari tiarake so bono akire nende onde gosi utagete biashara ibina bago chamwegerimo amaina kiada kire ko bikora ambia mono sana umwanchi muri Vitaseni Kiandizi TV ni gotandeta gusanga imeo morobili wesabali yo bonchereria astoka ndeta gusanga nere Geoffrey yamenyo yo gukora ubonchereria abu exhaust chicho asoro kongorwa gusiga igamna berika gotosemia mange wetero bonchererio boiga bwaye na kia chagete wikira bona iga Geoffrey ni maitenga no bwate amarora matukabosio akero kienda buno bonchererio boiga kwa bere kwa gukora sigika Erkene ngikerio ganetie gwikira ni gucia matukabusio. Anyway, njebunande iga actually na boreti chikura cha 2022. Kana bori chikura. Ichi angete lakini ba agete chiga ichura mbaji kuigatera. So bono. Ande ni mate once was very siasa. Ane politician. Ege ntukayo na kusaba abantu baminto ninchenyira no ande kero na ndoro tadinga ngwira no rokero kende bangire njirembe igona ira no ronde serious na netete ko bakorre gasi gutaka 2027 so bono tubugambi na bodi bwa 2022 kero na bodi bono Pero ya gotika, esto que entra y con no iwete kini kana ngani te ko bomo ka. Yo te grito ko bero mo gambi. Na kyora chiko konya ba oncherira ko saba saya soro gongoro use. Ekinta que te ko bero mo gambi. Actually abantu buna beji anene ko para bangi. Batari ngena te banga bangi na mbio na baga kambayo. Akini ne kero ko ri asense mo yitu ya ba sai ko tura bangi. Aba sa na bunte to ko bogo at least mbabe kase ani kiro monto nyoranga na ngeri ya na nyorangi ya kuchira nyumba. To punguzo boke ba kure binyoro. Na mangana mange aba sa ba ai ba para. Kero kino ganete amatuka bosio maybe chiko igore skuri yago kwegeria abantu igoro yo ku exhaust cho. Kana na nyore chinguru buya. Nimba igore mboro kine kitoba pare. Bia basa. Kero korigereria asoro gongoro itoro agusi. Abasaya bange ngo kana bale gasiga buno bonchereria buno boiga. Kero kende ngo basemyo bonchereria oboigo buya bwaye mboru byobo. Obonchereria obo actually. Mante kero wachire gasi arono legasi yo ko legasi na ko utibes. Adronga zubate obuato ko legasi ko utibesa. Ime tengo ko eri monari. Ekore ya ko eri monari na bokunyara okora kindi. Parodi. So bona basa egingo bate. Ne tabanga legasi yo ko exhaust. Ne banga ne ubi kwanyora asu mundo ngo ko moruse. Ai kora no muki. Kero wa kora no muki ande wa tikenya sa ko bange. Kaya to kumanga no nya sa ko bangire to berra anda sai na ko nyora ka okon ono ko skire no bogima ndo bogima ma tembo bo tambe no kwenye ya bonchereria na role isko gali orocho bonchereria bwa kongire buna watate ya mabuta mentire mbaroro pengine bale ko kora bonchereria oboiga bagotumika no na mafuta bakaro ebinto bya kongire bakaratiga kero kende kora semingo montori ole isko gali oganite gotigo bonchereria oboiga Bono aso yo minto murare yo ndigereti ma to bono bogimo basi boikere wiko boire buna bole moja ni ote benga bono bogimo bwa kongiro tie ko genda buna bole iko manyanga na we siri abenga na mafuta konga abenga ne bogimo bwa konga
tokonte inga bono igogo itote benga bono kwarurensi inga tonya koraya ana itu na ne ntware ngetu ingento kono gusaba inga ibinte bimpiche bike nobogi mabokare bogendere no bwa nkurumai omontara gwa keresimi atotebe taiya soro gongorwa gusia gwa keresimi nga naga netio chikomo exhausted yecho nogende ya tinukana na wogo ikerana ne bano migori ngo ndande kingo na baka oyugisi kono mabei ngo migori kaunti omait to jina asukire ya omanche muri area na obere ga kweboria mangi nga ebinte byo korusia se chonga yogo chikoira goche ebinte bye ekero na bogoiri obate siweje suneka so ekero na bogoiri korwo nongocha na umura yagenda suneka yabaturita dibuneta kire ya kero kinde kero koligereria iga soro gongorwa gusimi pengine abantu mbaga neti mbabwate kerengeri kyogo chako bonchere buno ngaki bakoiro bonchere buno boiga abantu baito abantu baito kero kenda bakonyoro muntu karengeri bonchere buno lakini ndio nishwe komogora ne capital ninde no mayenga abantu abangi banyore capital yogo chako bonchere buno nande ba somi kumanyo buya bwae neke mane ngana bange sana baraso kibono ko be capital na manganandi ono ngekora bie kanyere take pengine nki yoro chikira nirio bonchere buno boiga gokoreka na boikere no asoro gongorwa gusi nakina chikire ko tebire muralinga bonchere boy botagete chori konsa turali geria sensa me mafuta ere nere boniga asiboniga nere tabante chari nki keri omontaga netiko twara elinda chaki obonchorere buno boiga tarikende de oni rishuwe montaraga ndiko twara ne capital mate kwanza kwate bese na chikirege of course la wade chibesa naga ndiko mayambindo kibiri yago tumeka ninki keri yaga ne irime bichi skill dani ishu toro chije ne egari ngo koronero ore kwesi ore iskari utete ko korro bonchori ni motigere namba yana kero na motigere abako ndigi moro kina kya asita kedoko semingo mwanche omurigereria aso bonchori oboiga soro gongo bwagusi na boigo batebinga yi okobokorera elinde bagotalera bono asibari bandigerereti biashara ebine biashara bia nande ngo kibiro muntu bwangu kero wasiro oro kwa binarire ababigo kore karende tadinga nege ndikabwate gasiengo azironga asubwate gari yao umaite bune comment ni kuna kerege ndune ke koru abigo korosi na ego monto man aba okonyole rindo bakore gasi bia na sana umanche murire kwabere ko gosanga na intuko toga chage to morobirega goikera bona iga omoelio no gasemere kwa na kwabere ko gwesemia mange gutera omonchererio yiga Geoffrey amenya yo koro obonchere bo exhaust cho manche murire goikera bona ngo kore morobirega bwitkoria lero kwende nyora sense mo chiche mitandao sense mo ya Facebook na bako tunyara gwetera Ndizi TV News Digital na bako sense media YouTube gwetera Ndizi TV News erio tari ane Frida Kerubo kuganiria oboligereria obia Ndizi TV obwansu bwomugusi enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boiwa mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge.
so na kitoko karo montage ro bisi ito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwirena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyumu chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bale Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bale nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabuate chi hostels chiokomenya nigo bale asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Courts mbabuatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai chiskuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling woigo nkoroisha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotuka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi
wetera namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Ne wamanyirenga obugima bwa makeya bwatakira umwana obwatu bumanyi ili kwegenderea sama tukale busio bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri chage susu niye kubatu kama somo gucha sabana ili kwenyolera obumanyi ao ine umwana uguni yakora kirasi ya gatatu na gatatu ugoseta chetu gukora sukuru na akorete kirasi kiri 12 ugose ni gabwatu bumanyi gite atagite konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College nigo yakwira mabaga asejikos abuna bono mechanical engineering aseba kubundusa welding and fabrication, welding, turning and machinery egatiche kosi chinde insinse ya mechanical engineering mwigo mbabwate kosi mna building and construction aseba kwigiri masonry, plumbing egatiche chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design, hairdressing, beauty therapy, garment making egatiche chinde chinyinge mbabwate kwiga masomo a school of business asomano ga wanjiro gosoma supply chain management, sales and marketing, business administration egatiche chikosi chinde chinyinge ene sukuru bwatachinge kero chingiya eyo wigo ewanjira abana gosoma ase abomo eri kwenyolera bumanyi obura abakonya samatuko alibosio. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines. Na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo. Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika ufundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala, mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigego kwana monumo buko asamange batalira stinsa mu kiri cyaga susu bose bakire esimi umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoletero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asuru segerwa buru yakegima orore imechi nsa mu kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo bwatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination aso kwenyolera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo eri kwenyolera amaryogo yo gusalira bimeri endagira next supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatiya yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyo angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet, growing healthier future one harvest at a time. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono,
kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbiyamana sana mwanchi muliyeli abegitaseni Kyandizi TV nebiro binde naendengo kwaligania asomoro bilyo bwense yo bonchirelia elinde twemanye na regende takokolekana ase sekte yo nabakwenda kutubwatia sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabakonya wetera www.ndizitv.net Frida Kerubongo kwaligani bene elinde tabata gusanga asobwa amaboigo nabwo tutumira ujumbe yage nkya gwetera ase namba yesimi ya 0792192834 elindo sanga na intwe ngayogende takubwatilia umurubili koru na ndeningi keli oro cheke gende takokolekana ase sector yo bonchera kondo mwanchi muri eli alitukulia lero nimbwate abagani ase studio abarachiko babago kwanera igoro yobolendi ase chipara cheito ningi keli abantere baba bene takokora ilinde gutanga imibasukano y'ikipare yabereke kwene kigwa asamatko abwango iga homwanchi muri eli atyangereri bageri gali yabene kubarigani ase studio batumanyene kibakorukwa na ndeningi keli bagokora kuruga igasorgo ngoro gusi. Karibu sana. Asante sana. Aha. Karibu sana ase studio. Kuba yo manchi muri na kiokorokwa na ndeningi keli bagokora igasorgo ngoro gusi. Wala sokunyuru. Tuachirere rwakira kinyasini ncho yamangane para no yaroche. Na inde biyamana so twarigania. Tutaracha kende yonse tukwakira nyasaye biyama. Ikera nyasaye ne bakorera yonse yagira tukiri rero. Baro bagani tukikari tukeri gusaba ni tubika seda ike yabono iga. Kurenda senge ncho yemipango ambanyarite babawika. Tukwakira nyasaye biyama. Okay. Chenkuru kwa Samson yakongo muse. Igondo manyakerogo babakore imirimo bamatatu ase county yeto ya Kisii. Okay, karibu sana ase studio naye nabagutumanyia ngakiokorokwa. Biamono na incha Marieta nguru Justice Moseti Bonjaga. No tukubwaterana ase sekte ya matatu. Asante sana. Ekirto guchaka nae chairman twabere tokorora emibasukano yepara gya kwene kigwe mengi sana amatuko abwango iga tumaitinga magoso kya aberiga kokoreka nasi chipara nabantere babataliko bamaisa se chipara gose muchando ngayikorera kitanga ni nchengo te yabantu bamindo pole pole nene asa abantu bali basirere guna bamwabo ekegera obumane mbolina abantu barokonyera bagusira imanyite bunanje ainde bali ngabasani bana bakaribuzana unabona umutreba naro utuntu tunegari taligari yale kugendie pasi ya Muitete Joseph kwa ndiye sako ya Enacoach kaige tense gari ngaiga muleta iguru so no drive ndo kuri kunyangaya nere era na nyoro taxi ndipukira iwa actually
ni huzuni sana. And especially ekero monda agosira umanyite maybe gutuma guchi Nairobi, gutuma guchi Mombasa, gwakira nesimi. Inakwanga ni huzuni sana, lakini rende mepange ya Nyasaye makwiri na renga okurwada mtoto wanya wateba ngo manene tirale chifamili chiao na inde na manyite ditukiri ndi alengo chako kwa rende dia bisire. Tuira nase mebasa kwa na ichipara mebasa kwa rubuna wana ya vile too much. Onye ngaki ya renge serikali yale kama kwaikoro yakonya abantu baye mbono. Onye ngaki ya renge abantu bale gotigetama mbono. Onye ngaki ya renge amachikali abekira leo kolegasi kinereje ngikera nateba yo wanya bantu togotira kurigia lakini suko bekiro limit yo kurigia na boko nyoranga ibintu mbere byatangiru bibere musitatu muntu naro kwa na mugondo kuruma paka marago umuntu naro kwa na mugondo saa moja no kasaine abandi abafya yabate kubikana ngikera nateba yo muntu naro kwa ndiga ali gutukura mugaso n'umuntu narakwandika ali gusemo gasolioka afya yabate kubikana afya ningi minute omoroso no rurioyo of working andonzi igento ngirito koroke safety muntu togo koragasi butukura mugaso muntu okolegasi aita mugasolioka usebo tukolioka nje ina no tote kirigo chakerabo lakini bono serikali yachete bono His Excellency William Ruto onya ya wate msukosuko mekaigo o motoitole nini bono ngochenga ya vera settled baada ya mwaka moja naro chenga murukomeni ochakire ko bange bintu bya transport ochakire ko bange bintu byo borendi kwa para NTSA irandi kupara turabiki bachanga mushirwe general gusabaiga babasakira na mayo tari kubwata kigali kubwata kigali tari kwa solution kuwatega kuweka polisi tadi kwa solution bachiche baikaranse ne committee nere naro che bachole tali ya wananchi kuwata chiricho nchos 12 Kenya ngima baikaranse pasangirire ndo tokoro kebirengale cross abananchi nere njira yoka turanyale kokanye mbasiko na yichipara ekyagero bumaine ekero gokorra bante semina kero gukora bande semina semina ninki minute semina nawe bekero mwana le wasomi ukara tuke glazimi krama de mojo bojagweta gichate gerete semina ninki minute semina ngoteba kero tura korra banda ba drivers semina ngiya aba pasta batoko babasabere aba semi batoko babakwanere sine drivers batoka sa roba babakwanere umane basekene korna Kenya lakini shida to bwata Kenya bali kuiragenda kwa serious eshida to wate Kenya abanda bale fabisi mondao tebanga chekundi kirega serikali mondao na tanya kwa mtu bya chiao chekundi kirega serikali ndi kuchi kuna sana drivers they are not of my class yani nga asenchira ide gusinga abantu balese sana bono njomo ndomo wasiro mu bima we county njomo wasiro mu bima serikali ninchi kwenye kukwana n'abantu bali kero kwagenda kukwana n'abantu balia igonga gwakwana n'abantu passingima kero kwagenda kukwana n'abantu balia drivers ugwakwana n'abantu niza ningima igonga safety ubukima bw'abantu abange nali no nyasara bwanjere omuntu weyo. Okay, mbiyemo na sana chama naso kweresrego tucha sensemo yago angetinga chama nabereka gukwanira nga ibinte binge bikwerere mebasukana yichipara no kweneke nga omoroso asensemeri yechintereba kolende akerekende ne serikali yabereke gokonye ibinto okonyaranga chintereba eba minyogete barosi chibesa chinyinge gusina abantu nyene kigali nabo bagosuguma chintereba nga minyoka rose chibesa echo egento ndanyare komenterabu changamoto chintereba nchibwate changamoto no nyankurwa saba nyene ngo changiere lakini bono nje nare gotebia bantereba baitoiga umanyete ase kwarwa ali nyomba ya ase kwarwa no umanyete na kikwarwa kiano maite no bwate family abantu mbakurikiriti bari maiga ya abangi bono nje nare ko basabanisa gutuka ngo mutachiri oyo ngo kubekera ngo koretera ari changamoto egero obumwango kuminyoka utari careful inje nare ko basabanga tigatubwatiri chiko buya naende nonyentia se ya iranire para kere para teje dikominyoka bantu buna munege susune nesese
igo bachete para totebereranie so buronge bore maete nabo goikari otenene gari ya ase bare no tatama nabo gotenene gari ya ase bare ekene pingonye igoso ndiyo bwate tindo chingo mondo nabe bari moko gotebi nga bono genda guchia bono neri yo bwo banga okorora yani egento tutagetegesira kenkeringa mbandera baito mbakurigeria ntiese baranga nababisa bachase bare ko bachicha para ninjira yemo yo gukora ki yo kurigereria ebinto nakibire para nonye ni chigari cheito nakichire gusenga kichiko ende sibitiere yagera no ene meboso kane minge yakea igo bono nchigento ndanya gote chindera cheito tigatubwatiri chiko naende turigereri tochara nintu asentu asengenjo ntubwate family turigereti no manya no yegari nena arigereti gari eye nae no yerigereti gokonye igo bono ntubasa koranga gose twigwentia senere gosaba ntumbaro bagupime sibiti nga gwaso agotama imbuya tubwatiri chiko tochika nonye nase bare ekiara togoteberera ninturiko minyokana. Okay. Ambie mono sana mwanchi mulie betaseni Kiandizi TV ani gotokendete gusanga ime umurubiri obwense yobonchirelia astokendete kumulikira igoro yobokoreri gososoburendi asensemo yechipara chinga kitokendete gusanga nabo bwatani kurwa sensemeri ya matatu abagotosemia amange na kichintereba aboneta kwerenda na kubwata machiko igali asechipara linde koene kyangangu tanga bale imebasokano yechipara kulende chamaneke togo cha sensemo yago kero kende aba obukurumi nabo twararire nga enga kientambe serikali kuruge kuru na koene kyanga nabo bweirire emebasukani menge ko ene kiwe kyagera nga abanyanyimbo bali ba traffic balensa yesi chipara gali nga mbali ko bwatia machiko buya okonyora nga omontere bo bunire lichiko kwanyora nga enchirane ngira kwanire enganeyo manyete omontere gara kuna lichiko na materi chika kuna lirire omo traffic na maite kiwango kiri chikerio no tuwaye ono oyo manyeto boli to bweri chiko oyo maite nganeli chika ko buna bonsi mbabwe no take step lakini karato kora ali TV abagusiga ndora rabindebyo to kora rana Nairobi alia basaro rana baskar ba gusangira chibesa ase TV na bono afraid the latest example ndarwe naro che mo driver yamo mo traffic mo puetra ga correct akwara libwesa mo traffic yolia tamaite condition yo mo driver omo traffic yolia abante wiki mo driver we trairanse amukwani matembi yole bari ya safari sawa amurigereri maybe na bora nyorenga omuntu yo gatinde ta kaera pi lakini sasa sinchironga mo traffic nebe sango mairali kara mu kirinse amurigereri amatei bono genda nyene chai aba bakari konyu manya konyu lakini ebintu birebo nge nambende ase matatu kageretenga abatraffic mbabadeli bagali nesa abatraffic ngorra babadeli ni chimatatu alia basarudi alia kwanyoranga egende kana no traffic yako pona na kerokyo no montreba maega tamati osana babiria bagoreti muntu yo gachire moina oibire kinyanga okururo sana ose chichui abegende gali metali kuligereri nabo ne taireri bagali dia tene dia gali akwane no na babiria abora nyoro mo driver yo maybe sachinde gaba to osene chwe gali makonya kunywa maru for example gotinda tabana balebi lakini abane ngonyu bali ekeraba kwaniria bakiri bali mbiya more safari ngakire bamuteri ya safari mbiyere inenjira yemo message era roso mo echase abasikari asoko sangirwe kuchibasa wate bo kurumyobo maine ntoto document ne serikali ge burigireti ono gatiabu tindo chimo mokonyi nimo nyasaye ekiagera omanyete ekera babiri bali nete galime gali yo mabiri amaite gali na nyonyo repara ni matatu ensako gete ligete na segete gochi omabiri ra kwando so gali or innocent wakana chibesa are innocent oso galime atamanyiti umuntu okomagendi umuntu inaga sajino umuntu ne paga kali ochicha oso galime ono gochigatia ni kagatia kabere ligo solibe liko beka ya tania sabaskari ando sikurigiri
stage cha Kenya Jones egali una so kuru stage mega after 300 meters after 3 kilometers yo panyora basikali baro another 3 to 4 kilometers basikali baro egali etani basikali basembane abantu baje kugundwera tambe sananga mu driver na parteki atindete ingi kiagara digo seria cyo kwabaria baro no kukurumia ko gwatebe akirenda totara ikiro kukurumia jenale ko sabaiga togende asaba pirna barabo abatrabiki ba minto baita asaba pire baraba bori mbiya more akirende ngakyo mutrago imoro cyane abona nyoro motara bakururari sachinde ga bichoko bongo sachinde ga kurira kugende gari bintu bune biyani abasikali babonde babirigere kuchime mono. Okay, ambia mona sala just ne kirongo cha sensemo yago ekero umuntu nyene akwena nigari gochia saba ntereba atimeti gose unkora rumora machiko kegera ngage korokya bwango igantoro chinga gari nerororo egotumikwa kubugoria mariogo yogotindia kerekenda abantu nyene mbabigita machiko nga onye gari ya nene mezige kubugori aina ya mezige riye kubugori wasanye nabante kubugori mbanto kimbalenga ibwenete kubugori so omonto nyene gari ere litukori koerera ne chibesa taite korora bono egento ndanya gotebabu ntubugate chigari ntubugate gari kubugori abantu 11 ntubugate yo kubugori 16 ntubugate yo kubugori 14 ntubugate ne pasi nere kubugori 16 na 5 ntubugate ya 32 igonga chigari chichonzi kire gari yo kubugori buneke rengo kiaye kire kulingana n'erijiko bunarire onyo manyana kabegete gari ya sesako egokonyora ne sakeye nerete nerete gari igonga njerete yo montera bagocha bugate gari bintu biaye bite ya sesako nekera ko egwe gari nemanyire ngene y'abantu 11 ne gari bono bune y'abantu 11 igentega ne iriko bugori ne pagi yo mwapiria totebe ne pagi ke sengenjo je paseli onye ne gente musigo manene okubekwe paseli so ne gento bune pagi na kike kubekwe gari eyo yagenda igonjera teyo sakera atebe gusemanya nara atebe senjonya gaete sake gari na maitenge sake ko ya montere boye gari ebintu bya yembiro nainde namanyire okay mbia mana sana nimete chairman obeira somo stadium mutugo kane kyanga nkurwane bale ebinyogo byo gotindia asensemeli yabantere ba chairman tumetinkyora abe kugukwanira kubwatikana nege kole kitwane kya buwango iganga yamagosa go charwire kyagara nayo tenerete abakoli emirimo ali sensemo ili yabantere bagali sensemo ili ya matatu nche shida mbwata nene ngo tabwata siwa na vero mustari mutu sana okwana la igoro ya marwa asaba driver lakini bono isikali umuntu akumbwata bobe aho tabango kana maru konya rabanda bakunwa jisege ngango kana maru timbwati authority yo kana maru lakini nimbwati authority yo kana drivers na conductors mabaza kunyamaru eshida mbwata no kutabwata sigwa abanta bango umuntu akugolega ali otabanga mumate montra bori pita kanywete biyaiga boy kanywete biyaiga okongo kanywete biyaiga okongo kanywete amarwa bono nali yakuje kuna burunge nali atali korara bara montone bono inere challenge tubwate montote bana yo gurugwa kongo kana maru na bata chigali gabo na bata chigali gato muntu inangendelie gari okongo nangendelie gari usomole chunangendelie gari kasega kongendelie gari ne yana kogende ni choko makogende era ali yabaye ababe ke batari kunywa maru anali chigali chai inere challenge tubwate asokurwana igoro yagendo keke igoro yogora bya se chipara okay bantu mbara bakwana chigali chinke tali abantu bamatatu tigango kania na uba kogenda chipa marogoba abange babo chigali chinke na chichikora tachia chali ya separa gali enkomanye to muntu kanyure marogoba para akurikia tuyakurikie para bomerana ni matatu ekereo mo gutangase ngo bana pali moje to gutangasa matatu yakolireke chentumana ne galienke muri gutebanga yayo muntu gwe galienke yaruwe toko bakwaye arasoko kwe matatu ikukwanira okay bono ande nale go apiri tonya na simole na inu mara mulekera chigali chinke yakumulekera galienke matatu ya taro ime bono
yani bakuti both sides ya kurumutu uneso to motroime no ne kereta umriseti omuntu ngabono bwabambora abantu nabo barakwe bono mwabeke birengera byonse piasi matatu lakini galenge ko yagure muliko banacha matatu meteto gujari abantu ngaiko buguri nabange bone gali yenkero urane yaro yaje yakosi matatu in fact yango tabi wagenda police aliboni togo ntevinge wiki ya ere matatu etara bosone gali yenko munda korana ki umuntu yo chire bobe digangete oso motaro Pantara wataumia umuntu bwata iko bakora ngaye na umire onyekitali bakora bosa lakini chima tatu utokonya kuwasagaranya sai na ki ya banta bange mbangire ba matatu lakini utoko wasagaranya sai lakini abantara na barabuncho bumaene pi ase binyugu biro byo karoko gendie gari njabo arotindanchira na ndetengwa nchira bagedeka yomuso ngwate banga chema ninga turiko nyorogo sirwa osenga umuchando munene kwanyorire no gutabwate sigwa kero kinde ngontari gukubwate sia sense meyiga ne serikali county ya Kisii ose nabanyanyimbo nababwatani ba NTSA nabantere babanye nabokora gose nabantanye ne Kigali onsi kwalira bonsi roba simbali wechibago ikaya Justin na maena sense moyenga neyo abu na maena thebire umanyite esekte ya matatu nabere sekte nene sana na inde nabebwata abantu abangaini mono sana lakini bono kiro muntu atagitaimo kyo bongaini bori buaye abokorere gasiere buyeka kubwa gochamo totebera ningayo nyagwake sabweye nekenkiriga na kitogokora tokonyeke ekina kiegento bono ekere gento kigetari ko bayigo maite kubwatera nangoyi okay mbiyabana sana ekero kurieria buna bono iga embura negendeta ko nekigwase chinsemo nande twarorire mpaka ase chinsemo chiri oboraro bore ase abantere babagotambuke ose Kigali chigweta nabo barochenga amacha ichiri bakaitani oboraro bore lakini nande kwanyora nga chintere banchirororo chigo chichietororo kwanyora nga Kigali chabere chigosombwa na amacha ngiyo chiyakorekana agari omanyete Taitente ya bantra ba minto yana bando bons pipatari ya bantra mbako uri otamanyite ko gende gari uri ugoche kugure gari nyasaye ngo konya abantu bagure kigari amachi negende kibe amachi gento tikeyenseye kiyabwira amachi ase chingu neba ni estimate tuwete amachi karuru burabo akubure bitransforma birine meterion se ira baka jiwa ya chiri chons amache kangere kuruguru ene koroba kulingana ni yakoraki aira osaso ay goroba ime titrisa aichora amache negende kibe nimba the experience ki amache ndanya kwa ile saiga the time na kwa ndie pass ayigeta roko omora kero muruse no manye to mora kero muruse amache garu eto no gwa kumbe embura kwa yature kuru ga rongo no tigoro amache ari kagata bogeka amache ari gangagete pasi tinda itingwana gento kirinkenya mono kirende nimba the experience ki gari kuiruna amache oko gendie gari bono ngaso nyanja igoro na mora kera gole ngasayo tente bya bandra ba minto nga amache asepara nchebono kurueli ne bane gali enkengo gendia ne bane ne gali ndinete kuna rorera amache muntu gongo nyure gento kenya amache ne gente kebe omororo nabo gwasa ko ikwa radio kiri go chakomanyete lakini amache onya chachire tete bya bandra ba mindona ekero oro chembure go tuenyinge para buna bone ya na Nairobi ogo chaka kwa macho chakere soti girisonto una gwa kureche birate eri nere sigino endanganinga embura nere nyinge para oiko roronga otrimboke asinara ali akora sana bandra bantu batamanyiti ogenda mutu kwaga chipaka mayumayu ogukora mayumayu ono swana Nairobi imekera abantu bitongwana ba Nairobi abange sana kurwa day abantu more than 3000 ngwana ba Nairobi taide mbatevinga amache na Nairobi maria nimeshuhudia Kigali kuiruwe chialiga pakandranga nege pindi ketendikireti otene ne uraliga ne pasio kireti Kigali kuiru ndate batina ka kenga kiyembura
totaraikira amache egento gekoro kwembura embura pado na amache lakini bono embura nere gotwa amache amanyakoba oboterere egari tetagete gotwara break ekaro kimbura ndagete ngote Frida na no makore chugure gari ngo iga amina ekaro kimbura to baisa kumunyokie gari eke bono rende tiganda botebi no na ikegera abantu bandi na batebiri bizugu bakari na yana ra umbina kibora no montraburi no molecho no ara no mutraibari intagetemba tebinge karo kimbura ekaro kumunyoka mono egari ri gututo je break yangu nire ko henda iga nega ari enene ege ntongero tokoroka freno use engine break asege songo era banga bakoroka freno ega ari enene tutakiro nyoko beke freno asembulere amache kawaida iga goterese gari ekere mbule gutubuna bono number 1 tigagwa kajiritana anye kwanje tubugima bwao ananye kwanje tabantu bao torojuma yigire ngase chinde abapiri ababono ntura amanyanga nabakara ntukumanya nabakara kubetereri abantere babotuko ega ariekaro kienga kiembura tigagwa kajiritana nge natira na trumboka na ndena tira na alikaseti tutagetigo ototagetenga kieyembura abantu baitu bari gwanja na serikali yale gwanja sabari cyabo tukujibe kinge enjira chiko bachinga n'enjira kinyinga sana number 1 mondraba yoyomo oyi bwana ndajiri yawo na arosire onye mondraba tayogotira negari tigarori rare number 2 ayo mu driver nya kwa betereriwe egari nyetige kabisa umuntu takubetereri ochiko kora amagoso njira ochiko nya kumenya nyagitari abantu babande bakure ochiko kumenya kose nebina bati mbayo nya kwa minjuri kurwo omenya te ko trioka nambende obo maene onya kego sinyapi tigachigari jitere ni kubotuko onya kego sinya na boto gukora na serikali ya igoro etene ni chigari botuko kuna bone igoro cyanda betaba kubotuko abantu abanga bawo kubotuko ande botuko mata ko nyore secret umurege to cyari oroche lakini all of a sudden kwa nyore gento kite kyabere somewhere so onye gego chikunyalekana botuko chiga serikali njenali wa pili ocha serikali NTSA na National Police Service baikaranze batebeiga chisako gete chinke na chiko go permit ya botuko inka kinge bakorigereri number 1 onye of recent egali chia ujigo tara botuko se freestyle wat magoso mange abakwa go therapy Frida sako ya go therapy kongo sako nyeke wata magoso trikwa go keke trikwa go therapy ikegere bintu biro bakorigereri bikesi bya police aye sako ya ge bikesi bijira police ga aye kero mutienyi esako ya ge gutindeka abantu kero mutienyi sako ya go itabantu bintu bune bine bitakiribigireri kumono buri kuna kiga kirinde paramo wetana yeo sake torochi bigoso bya enebik aye bona magosa ga korek aye choire na bogotena ni therapy aho ya botuko ekiagara kuna hacha oitabantu okunya ko aye kirenga kiesako yago nga wamekufa watatu wamekufa wanine wengine wamenusurika kifo so ebintu bune byo tuko sabana serikali ligere limono nabo drivers baito na inwe ekero ko gaswa actually no yani njendebi kera nimba authority nimba access nabo ko igera serikali debi nga chairman kaminto nyare boyo kutonyanya sale ono tewa ne serikali mukwanire akade go twagiritana ne target ngendo tokoroke target mutanda tili 5 mabituru ko bogaragari ebina biro bya bitira abantu sana mulecho no ara no mulecho akoro kuna kwa mureta ambiye wako oyo na bwate saka tenene saka nera ya mayabo akumanage oyo nera bono kwento ko tabina ki ninki bakora asimisira abandra bekana role stage abagwa karo mandra besimina ngai waikire ngagonde ga hero gotira barabwanga abanda abayikire tari kumubona na muboliga ga limbiyere ayoyomo no rosete ayoyomo akubwete bitorobia konyarire ndako mutena lete gali bwanga abantu tonachirete ngai ikira nyanguru na Nairobi na hitire pometia naruko wasito basa kutena naruko hotel egali moja kwa moja nyetonge stage ya abantu abariga so tigango twali gwanja serikali be macho muruko maninjire yabo ukire abukira ni pitarara ikera mu ngora naro lengo ole kwa masharia James masharia uraire chitoro chionse
yani akarara chitoro anda akarantro burangeti bure monde nanda akatupwa ingati alinge ministry ya transport oyo ndo chena abogete na tubuto burangeti ga atubute kabisa na bakonya abantu bapa omare chitole iruga sesemo yaunga esako nero tenenere tima itini no bateneneri mukare gusuguma chintereba n'abantu bari nyene andu bari bayoroche mbarengo oracho tenenie meremo chikwakero umontere barera gota ingoro sire tariko enda meremo mbarengo oracho tenenie bara chintereba mwabulire buya lakini ndaite ko baidi botierekiria lijiko lie sako lirekiria buya ngoteba lire kuno bwente gutwara chintereba ching'ani onya kubwate for example chigari go 120 no takire utwara abantereba ko bakea babe no nyamba 5 bali stand by so ekero ubwata abantu bari igo na indekero umaite ng'ani nkio gokora ase gasi eyo nayo kumanyana kioko uko babanga kiara montere bonyurura ari kwa motebirie tanaro ko isiko injo ekera goika tabwa tinguru cyoko kaninga na inde ninche ntagete koirana nayo ko motebi ngabona egendo timoke gwara wensi yawe gendo timoke tigo yabwate gari igo boni gento giatoitire netama sababu njoyo gokwana na bera atoke buone ninye bangete njere ngao kwanyora moinari uyoro ngana tenenerete entere bangu kera yarura byajira na beko mudebi ngomaite imbwate garama gete gose nimbwate umuchando gete ego kwale gutiga ngende aye ntiganda aragenda tigango gore no ene chae tiganda aragenda njengira no yabwate gari mami bone gente kina kigeitire binte igobono nche nare gosaba na inde ntagite goteba straight iga asaba ntereba nabateneneri bechisako chonsipi ngonye gotagito buraibu aho babubuya Renda chindereba uturendere na piri abaito ese nginja kera kwarende ndereba aye no maite ngomo ndereba karu etane gari gosotira botuko oiranire bono mambi ngina ndo ko moiraneri igo bwana to mutige o mwao bone gintu gekoreta mangana yonsi okonyore esako gebugata bandereba onye chigari chire go 140 kwanyore bugata bandereba go 141 kwanyora eito yo 41 na bwatere to montere bonde gari bono montere batayore stand by bono ro chinkio gokora geso ego video yaika na ndairane igonde gete gotebia bantere babaito na basima na bateneri bechi sako bonsipi ngonye bagata geto morembe oyo nero ra meki esake yero le kanebuya abantere babaro kane ko babuya sumati ese nginje kero montere bale sumati ekero umutenene te kwa mukaniri go ikako igu ese njo nayo tenene. Okay. Abandera 41. By the way, ndabantu mbaro yo 41 nikagusunguka kigari ye 40 mugori no kali sime ko mwakero we nika okay ndabara batera nali ka kitika makoro ko iraneri tigamotebina iraneri otebi ona teba na be report yere kiria iga richi kondirororo ya rirekerese keresako emanyete ngekero ubwate chigaji ngani gotakire gutwara abantere babanganiga so tatie kera abantere baba bonsipi aba na bakoriribu aba na bali stand by in case of anything kwanyoranga okora okongusoma ndere bakurunyombo refresh ominyoke gazi ore omara abantere baba nguri kubare bale excess baba kono mushara bale penji katete mushara bakuligereri batika kulika abantere be excess ibo nari natete gocha sense meyo nga nkige kogera chisake echichindonye babwate chigari emerongene nge batali komentera abantere baba bandi bayi bono ndete koiraneri swali elibu yapi na ende ntari go fefonde egento geko changie binde bibiaba sake chibuna na te bari tangani ntiri geti bantere babare igo egere kero montere bori kirore go korio musaro maete lakini ole stand by no nya tujie tigasi musaro no korete noro bono bantere babu mbaiyo bono nje na te kuborie omuteneri oyo itobono kore tiga umurecho omonto onye no koreta chigari asesako nero bwata magoso nero tari koena na abantere babaisaine ekiagera nga onye kaganitie gasie korekane buya gosa korora saranga abantere baba bali stand by bagwa kanu chibesa chiabosa
tumonyene gari tari arokoreta bantere abantere bagorikune sako eri aso monyene uyorete gari abegete bona abateneria ababe sako abo barabakubo baito bono asendo mokobo nabo batakeire barika abandereba baisaine ekera barikira abandereba baisaine igonge sake yatwarira abandereba abange ekero kurigerera chinga kinchiro rokonyora maybe kero chiskuru riri chiko bungu gosekera chiskuru chigoire oseriria okonyora nga abantu bakira semeje ga chi holiday chigabune sugukuga nkonyorore nga abantu ngo babara abange chinga kichire na chiyoka mukorika abantere baikagera nga esabali bune yabo tuko lichiko ndio ligo ikaliara teba nga abantu abantere baba babira sigali nga kimugocha mwakoraro iyo ndaite komentara abu naborire lichika abantere banko bari babira sigali lakini rende naende ndaite koirana na nsemo ye chintereba na jiro jitinda itiko chipongesa mononga ngambu yabare naboko nyoro montere babangire abandere babangire gari babere for example bune pasi kwanyora bateba niriboka bateba ninjerari tira njitiganso mwana nyumba ukoira naiga nsoera ne kingo kora kiriki na kero kingo changi yakire lakini rende gwetera lichiko riro linteza abandere bambabere igonga ekere tu abekaniramo abantu twensi pibari totenenete chisakeji totebani naende tokora obotuki bwaito nari torakonya segite achemani nayo kwegerera ensemeri y'abakora imirimo ba matatu akero kende nkubwate orenga omontere boyo iga egasi abirika gakora ng'ingana na kire nabwate chinguru cyokogendera gakora imirimo yiga yango tebe no bara nero ntego ekarongo sona nango teba ya age abantu badego tigamaru abandera bagakitiga mbako koligwe gasi engongo abagoncho kabada bakongo mastigo no ekero kitiko badaina ki no ara aki mara korralendo montoro bori koronaro jana sungu geta nando maene morigeri yari na ire gari mari yani ara ire pi yani okasana na chebo tu yani ara ire pi onde bingo yait ko na ko kaiga alo swali mate pa feri echo mata lige kancho esibiga ave fresh ingoni sisti ane ingoni sisti alia abanda abakorangira bada boma to mundo yosaje ko sona mastiko bagule bono tebana ki kana nchendinga okugoro ke basaka ba mastiko bono na kingo tebango okubwatera partnership ne ndokia sana kwa na igoro yemeyiga ko chiskuru chiko fungu ekero meyiga bari Romero days December Chiole day so lipado bandera bari kuliko ono diango debi bari kuliko bandera na wadaya peke ngoteina ilibona liyo bako tebanga nentunga kinere lisamura kaso mwako mugime twatu mugete yani asibu ngali yana kosoka mwako mugima etwatu mugete ngabona na intunere ngaki no mandra bako tebanga bamura bona lingwa kane byombe birindagra baraki tarakana no nyomba mbwate deni bona lingo koraki tarakana asenginjo yake amazingira amabiye gasi o kolegasi manyana na wako mendegali lakini hao de mshahara tu yao wakana lakini baada ya miezi 2-3 hesabu ya mendegali ende kana kitote bana ki onye tutagete boni gacha chisire Kenya gali tiriko kora chali yoka gali pagiti mwao no manyora idira bantu opage ti waje deke bungu atana ya basoke kokora gasa igoni ntubari togo chigenda tubwenda gokoraki tubwenda kolengera linga na kitubwenda rete gokora cyari chikoraki chira nense Frida chisake icheito jiwato muchano lakini muchano turagenda ata beyond repair naba moncheli yako kolekana mpole moncheli na baba kolekana ikayana teba yo chisake gicheito ama chikali yaro raise kubwatigwa chisake chachite chirenda bandama chisake chachite sarakana lego ikirana n'abanyana kigali pamoja chisake chachite nali aba drivers barategerero chisake chachite n'aba drivers banyole loni
Aetate sako ya wangu ere chintara wachiloni. Tara ikera waze chintara wachiko ya uchiloni. No. Mama itaba konge. No. Tengo teina. Maine. Otutagete. Tokore gento. Kelike gokoreka. Okay. Egento ngokotebia. Muna bono usekoligereria botuko. Kinsa jibugo chukukimambi. Sadisa. Ariyo kanyoro ligo soligo koreki. Kanyoro ligo soligo basepara. Ekara bogo chukukimambi. Ingi kiaba no moroso. Fulida bonole gatogoso kabone kana ndorose kingima. Wikokole gasigete nyinge. Umanya koreki. Ma korasa. Umurecekero kuligireria abantu nabararete kigali gali asisako onyorenga egali yiga omonye na imugetie loan akagore egali ye naganiti at the end of the month naganiti omoindi achiguaka ne loan yeri amafuta para akinire ligori omonteraba noyo mobwate omochando yekero gocha buno oyo korere sirango chiamanire ramanyenga na inu asenaroro mokomigeka na inu tali ogwancha kwa inu gotalika abanteraba babe babirasi kigali chembani noaro yo mobo umanyeta mangana ibuna kwenda lakini bona singinjo turasa arabu ga motebi kya nayo nuigwete egasi yengo ikere yabe nkongwake nkiga kwera yabe nkong nkonyoru renga ukurika abantere baba nkoba kure gasi asesako ekiagera umuntu agukuburinga ndiko montereba uikaransete umutienyo egwebesa utari kogenda gasi ogenda limoigo igongaki tegwetie question yabeirabo kwamanya konyoranga umuntu gari bwangu ekiara nkuburi tore muna tore nkuburi tore kya nduri faino lakini nkuburi tore nakirende baminto ekenkanga ngiatakire kobayo tebu yaya ntoraikera ase tokurika abantere babange nkinda atebege kogera yaba nonya ne serikali onyenjire kerororo netakire tobekanamo toteberera nibuna tobwenete gokora singinjo onyoento konyora richibu pato ntorasirimo chandoyo chairman timete kero chisake chiga chikolika abantereba ngocha chire chiara babori nga monterebo oyoga nga kimoroche mwara mulingo ole matebanga chimbwa cha ene chingia na babwenete ko swapara mole chole ke chikase ni chayo gole asana bayire bakrani nimba to monterebo muyaiga okogendie gali aba batanga garati gatorara konyo yo bamwe abo nchusi akurite driving school so actually Nchengo tebana ki ebinde bimbono bitakiri kogenda bya nane nchengo 70 machiko nali ndoje barosiri kisako kira kitisie kuchinyinge nale ko basabayiga molejo bana tigamba konyi nale ko 70 yiga baba yalibaga kupotea njia sio na kwada yani okay ogo sirenjira abo sira na ndokoleki nandoirane so eko batebinga basir lakini ntotagete tukwane na serikali bo yani tiesie mbomu wakiri abo again once more mbatebi papa abere baikaransense kisako buna bana kire gusine chinyinga nane kire nyinga mo no buna kire wikoyo sake kiro chinyinge sana lakini bono tujita busie chichinga to chiegerera nale bateba murecho abantu bali mu bwate chisako yanda mu bakwanere ikaranse tomate ibareke pishe nanje tukwane na serikali eba matukomake ekiagera ebintu mbere tokna briefcase sakos nane briefcase sakos na choko nyora chikuoga muno nero konyoro bwate kerera guchiguru tomate na ki bana baraleta masakara yesake tabwati so chisako bune icho na chitotagete chikwanerwe kireke pishe onyamba kunyara bachuye chisako kiri chinde chibwate kire compliant igo twarura gwase chisako njengo sabayiga serikali ntonye sabe eba yalibaga bareke pishe asibakorteki asibasirete so that ebintu bigwenere
kiagere kini inyuwete na sako nyinga gosie kuchire kuchako mutinyonde shida ne karo shida ne karo no bisina ba monyera kiagera ige tv ne gosie gokwana no bisina ba monyera sako gosie kuchire tema ngo nchire ndeiga tukwane tali okogendo chaka kora meserikali serikali tali kora tali okogendo chaka kora ramika igorenti esie no ramika no daramika kenego to get in a parliament of Kenya ayamanyanga muntu ndibwe sokora entiasia sore parliament yeteti na geto kende gyose gegutumika in Kenya parliament yeteti igora no ramika no daramika abenga bosa no kuligie njira ngoraiga tondo tobera linaki abantaba korugusi basabirega bamutenyo yamo Nenus, usaba ichiwigisato, alakabishe bite, ebindebi. Na inurenda ntiesie, akimwigole mirango, balakabishe. Ine renjira njena abakonyo ko. Okay. Kwa lego teba kupotea njia ndiko kujua njia. Wano nalitua rodiri. Kupotea njia ndiko kujua njia. Sasa sio kuanguka. Lakini baragwa. Alego teba. Otherwise, tindi kuirora mono because of time. Net TV kwata jinsa chiae. But what I mean to say, abantaba tikabaira nense tonyanya kengora igo. Kero muntu tanya kuimokera igole kipuri, mate kipuri na kigo cyana banga. Morecho ni wita mungana ayo. Akaba batabana ki chairman. Kuwa kwanire igo. Nane njengo baigirane for free. Omorecho kana ngatene ko baigira. Kwekirura so. Tindi kukote manda asinkonyara. So etakeiri toikaransa bononse ikajisako chigo siekwa tomachi konyara gusene sake ya magusiengi merebuya matekina kenti asierigirete enti totalendeti akimo chigo nsara nje naba monyara bagusiba minto morale ntosa gutware sake ya moyoka ya moyoka ko ko sako uso murejo sako nje nabatebi ekina kinta kitatorende nana arabatebi kero kende omoreche sako ya inobune ya inobono gaiga senseme yo bokoreri bwa matatu kero kende kerenge kenene kyogo chaki sake eringere kije kerenge kenene kyogo chaki sako maite kare twarenge rundu Rwanda bono ekere tuachageti sageji tigante benga na ngo ikera bono iga nturamanya buya bwa sako mono mbono toenderete kunya kumanya na kororangi kere guchimotu igo tu asoete sako turabageni tutamaitinga esako ninki bono iga kunya kumanya bono tu asire kunya kumanya kenga esako ninki igo tinde tingo kweresa guchime moni kiagara nturaye manya buya kurwe nkare tu asoete lakini nduraye manya buya asengenjo noroje buna torega igigento torigereti mono motwe nega asina kia kogenda lakini kubwati machiko guchime mono lakini bono buna ndoje serikali yabeire murero iga bono jenga bwango iga ngomanya tore ninkie sako guchime mono akerege na igu chairman ka gukwana nga esako anene mone ya chite konya bantereba atimetinjira kie ora basako basemia umurecha rotere ngamba ngana esako taraya manyabuya masemia ngo batarasira ona digatata ngo semi esako number 1 ya chite mondra bali kwe almost permanent and pensionable Number 2, esake ya chete, omontre bakao kolega sio, no manyete, amachiko, akobera sumuntu likire permanent and pensionable. Number 1, omontre yakona chiru, NHIF. Number 2, omontre yakona chiru, NSSF. Number 3, omontre yonkoroni wale. Manyanga, oino omonto ole in full service. Igonga na ramos omiri. Bumbi igonte temurabwetera butorasio mechiduka keigo ngwera ntarasege kege kerebosio elinde tobeto gosanga amange mbye mono sano manchi umurigeria cinga kyogente gosanga na intwe imeyo morobilio bwense yo boncheria astogende tegukwanera igoro yobokoreri ase chipara cheito na kitrabeto koenekia obolendi anene cinga kichiga embule nyinge gendete koeneki gwaketole nabasemia kula sababu watani besekteria matatu abagendete gotoerera amange kolende tiato saso mutimo keigo tuskato nyegera kwira ntrasege keke kerbosio elire tobeto gosanga amange.
Bukasu Bumugusi. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulere na biria byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo ikoba gukora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoresha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge ikoba gutuka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo sangu tambulo kuna unarega kama elaptech con Dynapath Laboratories itari itomunya atoro kurida marwiri na malaria kuri sukari twapima blood pressure kupima kidneys kupima liver function test zones laboratory nkuru barobokorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bw'amabere, arthritis na yanda mange boigo nkorenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusi Star Shop ibyo gutoka imiyumu chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsamu cha kisi kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi mgwetrasti namba chabo Gusi Star Shop nedukore gene asoko gule bintu bigutumeka sege kige tambe asiri gulidense agerera kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi no chire
Boiga na Bukugura Chikatin Roads, Hood Screws, Chingulu Chonsi, Door Locks, Pipe Wrench Spanners, Screwdrivers, Banyore, Old Sansura Building, Angena Kisi Main Bus Stage, Gusua Kisimi, Asenamba, Enotisano Nebire, Eye Mokianda, Inyeisano, Enotinye, Inyeisano Nemo, Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, Ubwansu, Bumugusi. Biamano sana mwanchi umurigerera ndengo kwalikania asentunda yo moelio chinga kitogenda gosanga imeyo marubili bwense yo bonchelia sogenda kuimanya igoro yo bokoreri ase sectoria ya matatu emerubili bagenda kubeka emikirano elinde koenekia obokoreri obuyando chinga ebirubito chairman byatonyorije kegima kerekende tomanyingo kubwaterana ko inone serikali ngorokyoko biamano Wasukorelia magana ya kale. Etwarenge kimoni nesese. Serikali na bantu ba matatu. Lakini since twasweta ko choro bune byongozi ya matatu. Ngoya kwamerera tole. Kwegasa tole. Twakwanera serikali. Actually unajengwe kandi serikali yange sana. Ane ngonye kande angeno na abantu bana batamaitenga na nyikirange nabakwanira nabatheyaya rigoserio tikali koleki tikali kende turikwanire. I remember ekarto asate ko kwana na serikali twakordo mukutano no musike matiangi orenge korukwa richana meeting abatwalinga abantange meronge tatoiga Nambo tinga enke ko rwanjite ko igara matatu sana nguibwete sana. Kama tebya yo mushimiwa. Asingi chabanda ba matatu abero rofolon ana banchorta bakanga ikirogeki. Akange message kete. Kachakanye be karakitinye be getinga nero koraki. Nero ngenga. Ti message ni shinyinge nkoyewa. Abongo chananye ko na somo kutano iga. Lakini kimanye tena ki. Maeta bantu baito ba matatu. Abao kole meremeli na kolera matukamange naenda asabai karanse tabantu gusana misini baro batane karoko batengana etu message kurasegete bara kubolinga rene kwa tukendo talendere maybe na chiri gusana busia ntese gusana Nairobi headquarters na chiri gusana busia traffic Nairobi headquarters na tebri buyaya bone ndo mokora bantu bamatatu kenda mokolega mwata mukupate mashariti ekaroko ate message abantu bana bakagera kitambo ikali Nairobi kwa tune kibesa ucho kubatena kibesa kigana mu bwate machiko bono konyoranga kana kugenda nabo ngo cyana bachi message kire simbo lakini kimata sina koraki asina chirushukuru okubwata na wetu na serikali enene buna bono batwali baga asesema ya NTZ tobe toko ligereria actually gotoira bana na mafunzo make torigerera naki amaramisha yo mwana nchi abwate na yekene na yo bulimu tomanya banyatambo kitwanyira serikali yenene inerega sitenene ene serikali yetu ya county mata serikali ya county anena marone yechikura unabona tachorata guseize mugabana excellence Simbarati uribona tomachorata gwetera chikura uribona akabwenta ko tokorera mirimo kwetera ushuru rieto togwakana abantu bamatatu mirimo kyabantu batokorera number 1 agwenta ko toroseria obo paro obo koboke asechigali chigweta buri bwaye unomono unabona CBD alia stage nerere yaye munomono ne pare oso stage torojina kura nero kera nero kena nero bono e para ye county erone korteki nero inera kwanta kotoroseri intutasi wayo kora mata tunduro sorana siasa mono asemi njona ki national government ya sereke bami tutago tuita tugocha serikali ya county toroseri ga stage yaka bami tutago tuita onye nesti kame department ragenda igoro bari public participation twanya role bagari yabene twabotena ki akitika ko tuita tokari siringi 500 igorabo ntungori kitorikera mo komentara abanyene kigali ntunguchi bari ko tonya chasike kwanyuranga twa parents to igorana ebi bionsi ipi no chembiro
Okay. Ase nsema yago murichonga kimoko bwaterana na chairman mwene kenga obokoreri no buyagali tsensemeli ya matatu. Egento ndatebe ontagete gusaba abaminta bisengincho ukobwaterana nkorarekana buya bono ngusaba bonsi piasi bari tutigo gochani tutige ekiagera nche wanyegenete esanakinete ngakero omonto asabe kira gokora gintu kindi gioncio omonto iyo okomoa masikani aye oheno yokwabusa kara gotebi suka igasukie kero gekake ngabuse okomoa masikani aye osuke igona kiminete gotebanga otwale gotema komente inya masikani ayo ntorigereri nga kera atoke nero turangire singincho abange ntorense yaye kera atoke gaturangiri ngancho tobwaterane genteke toba tuababango tuasukamo totike siase nyinge tuateberera ninga ikiara na bakonyora ngera maete itana nje manyete osenje timanyeti ere na manyete igo goteberera ni korokuya igo nari gusaba bonsi pi tisago jito chonsi pi na bantu baito bonsi pi ba matatu kamora nje kamora igo chumbe yonga ntogane iri tumiane tukwana mangana abera atatago twagaja tutigo bochayi obonge tochamo tubwaterane na litoranyore tugusukia sekta yaitu ya matatu mo mero bilikyo gwate chairman sa kwenekya obukoleri obyase sekta ya matatu mero bilimbwatene ngenga mara Frida lakini yosi pinya sawa tutangana omanyete obuya banya sae niko woro bw'ingenchera na sintu manya bantu emero bero nabo gutware menge tekera na gwetera otegenete omwana nyasaye okay lakini nje kende kyonsi pingo koranga njete gutangani nyasaye muntu akekore emero bero to kore menge gwikirana afraid una bono jera de abantu bana ngo bayirazekana mono ara na abantu baye ndo chenga gwikabalekana una bono sako tuabwaterana tukayibole sako sorry cooperative transport cooperative society ye eline step enene aso muntu uri umanyete lakini oso yotamanyeti baro unagenda amanyete abakoranga ibine bintu busa ibintu byabo Frida baganya korosia bu kinga ibagucia ndiye takieri babo goturikira ganga transport cooperative society bintu nibyo konyora chinda mwamuchiria cha musiro muntu magega tago cha gotabuka konyora gente kya koreki kya chirare ekento buna kiriye karogi achire kirine gente kya ibintu birimbire bibere centro igagusinkia na gochana nyene mageya bonya sa tora talinga no bongani wetu ochinguru chenya sae atumeka agatuma malaika ya gatukwanira tokayibole gento kiriya intubuna abafanyikazi ba matatu lina liri buri togoswa cooperative society kelina gento ayebieka obose ukibashyabo egento bekor kushasire ko beka maria Frida ndagedomba tabia totayora kunesha siyo mananya nonya ine shiringi eyemo tego kuno kene kyabanda abantu batabanyeti yani abakatenga yachibe kalya ngana wachiko koraki tagetengo tenga china wachiko beralia impake minute iri yabo ayo nyene nere kuchurusyo talifa ni minute ye kamati teri ko ingiria ase egendo tokoroka shasho mwananchi shasho member cooperative society area na algo sababa na ibale county ya Kisii bato inyore turoche baraba basere kwerigereri na intu baturigereri sana ba inyore batokonye tubwata ba MCA bari batokogania kuya tubwata abafanyi biashara batokogania kuya tubwate abantu abanene ba serikali batokogania kuya abachumbe aba women rep Kisii county omo senator omo governor abana siasa aba mbale boso bisiri pi nyakali ndo abananchi pato inyore paturigiriri barre muna tu abeiramo kera tu akone na bana siasa babere muna bo mayene tanya ko bakwana marieta babere baro banjanire batokonya bale enjera bako tokonya na inda abanza bakwanete almost abakwanete gendekamo banda etinga chairman
ikina kintu bakortekia kwale gocha una individual tinale bakwa besa nda kubikira se cooperative igo ebina bibirengeri bya ikero gwate bibirengeri byo konya abantu abara ibande gagwe kumba igo sensera iga usabo mwana siasa omwachire busano omotebiyaya chiri bwikisano bone gento bakora ayigendo ragire muntu agendo soanya machomaria nyagukwa intu tutagete guchira amo pamoja tugende pamoja tubugaterane toswase risirike rikoro kumya cooperative society ni batembara batabugatio moyo batagete gwita abantu bano lakini njenda batenga kwashindo katika jina la Yesu ekiagera koroko nyore ngenda abantu barosiri ayego kunya kubaira guchimuna babire kwabira guchimuna babire tutagete tokonyeke cooperative area no era sense moyo burire moyo tokarwariru gakwereru gakure ebinte binge sana bire maria igo certificate nere in place account nere in place igo means singa service ne paratek nere in place kere ntonke genrete ande ntuntu bwatinga ayenoyo asege tuturgosoa ayenoyo asege tuturgosoa tubwate tutokoro ke fitting committee tubwate tutokoro ke saga committee fitting committee nere ko kubeka ime fitting committee matenere ko kumanya mono nage ko tokote banga muntu takuru ko sen on te boyo manya takisumu aja so ko bare ntumu manyeti fitting committee te konya ko access emieneno yaye so nakitokote banga omuntu ndi bwenzi nare na ancheiri osoa ase cooperative kija abugate driving license abugate gari na be van na be matatu agende trailer na agende tipa yo muchanga na agende rikorokoro ichiko nabo bigoteba igo to gocha teba maki ngayanje nyakundi ne tipango gendia bono jitingo nyara goswabo ichike ryanjirete transport cooperative society onde buyensi igago koraki igago swaime step ende twachire twarosire njira engiya tukubwaterana kero yo ndabwataga shida tubwatenjira nakiko rangu buri abantu bari bane mutata tiboso ase usina cooperative usina ase rishirika geteiga bona ainga yugo tokora ayoko nyoro koramika ojikorra gusana konga okwane tv wate ne bintu byaye no nyino mumino gagwenta kuburi frida iga ayirende ko gonda ino mugakono paro gukora tebingo naye certificate yawo toro chikwatebire ne yabo kongo na babo mochera na babo nyarebe to tebingo eyabo naye neririye inga yore naye tocha kwanda January tukabese loan tabugati ukoramika tu muntu ndubeshe ukoramika mubwate sana ana sama tangaro muntu rutine mayagali kwenye kukuka kuru mayagali nani rongortari kuru mbiemana sana chairman mbiemana sana swali mwa perimo kubwati omorobeli mwari mwelaija ojenge akubwati tekora chinse mochichia nyakwae omari chelewa ikigogi no ali meyo morobeli godi baba na agotebanga no ali meyo morobeli kora chinse mochichia mosocho agendete kubwati omorobeli na mamu mwawe kyagera chairman biro bito byatonyorire ante tinya omurecheri bagakwanira abantere babali bali isko gali chinga kichobokole bwabo igonda itekoira libageri watebya abantere babaito bonsi piase bale nima etetali bonsi baranje gose banjire wategerera mangana ya togokwana lakini igonda iteko batebinga egente bono giachire ekabange babo tutamanyeti ekenegento giachire kobeka abantere babaitamo gose kobeka abantu bebiasale bya matatu byonsi bibya kerengenjo amo gaki nare gosabanga onde bwensi ori obwato gochaya sikari ngagenteke osine kya nyarebe oyo timwanje titindiko gecha gaki ogebeke kande sengenjo egenteke yaokebogoretie binte binge bona bono maiguchemani ateba ntori kogenda totebenga ngana ende ntotagete gochore kiombe kende kando tokeroke gose ngwelifea tokeroke gose no morecho gose no kongo otobwe kiombe gegenteke tobwate gekurukwa cooperative yebogoretie binte byonse welfare no ereime keregento keritwale kobeka kando no kereime igo nale kobasaba abantere babaito mwensipi ase mwaike ebe ne pasi okogendia ebe ne matatu enke ebe gari ende yonsipi okogendi igo nale kogosaba
ocho inie gente ke kiaranke bwato buya mambi sababu ekere gwasiekereiru base no maete gento kende gionsi pia kere giachakire utayo ekere ogochigocha maega gase no maete buno gocha igo nare kogani muna ntu abayegereri babantere babaitaiga nare gwanchobe magega nare kugosaba ndonsi asure bwanchoso egente getonguseramo ese ngenjo kurbono igangaita matuka bera atatu nkororore etabautie ng'aororo. Okay, mbia mono sana chairman tokolerango. Mbia mono ekiagera mwatware ni ase studio. Mbia mono asokunyira matatu. Matatu ngaki entambe yebire. Na indeta tente yandu wale skaliga. Matatu nemeremo. Eligoro management ya rengembe lakini mwana kwiranire. Abantu bari mokoro ali ba matatu tali bonse bobata matusi ali bana bali bana babwate. Matusi ali ago changia maybe kwetere njiro montare lire ne family yae. Maite kero monto no yongina. So okonyoro montare utase family lete yogo kumia. Abago chaparo kwa nalingana libe ano monto atabanya kerega tingo kwa matatu. Kwanya kerega tingo kwa gari. Ali kwa ni kare chiga. Baki matatu nobis. Unende yonse. Bantu babere matatu for long. Ba gore chigari ibere sato paka 10. Ba konyekire. Nabantu mbaro maine mbuli na tokonde ngabaligeli once pia. Basibuke bateba mbaro balengere ko legali. Talinga mbosi matako legali. Aliko batenga ko legali. Lakini karomo ko legali eke sake ko gendera. Eke sake kwa tamashariti. Andiko korre sake kwa tamashariti ama kongupa inele sako. Takita wono batebi ubisuri urase chisako. Bakonyore sake open tu. Irabu tu. Yani ro tu bose gonga no yakordeki. No ere no mukutano tanya kurangiria. No tukelimo. Umanye ngitali sako. Naba drivers baito. Chinga kibune chibono. Togendra to gushudia cha nyinge. Tuanja chali ya beterero butuko ebe yo mwayo. Tuanje umutwe uri to kwetoyo amuguru kunyangaya kurwesema ya geteri yari bari tuanje ebe yo mwayo. Tobwaterane egare karo kwarosire bakegare kando. Egare ngo itere. Egare ne chuma. Egare ko munyoka egare ko munyokigo. Egare ko genda egare ko gendiwa. Tobwate amashariti alia unabona sibiditometa. Nere yego ko sibidigabana. Kera sibiditometa yeko bara. Sibidigabana yego tipiti. Tagete mbatevinga onye no kubwa to baisa korusia esibidigabana ngango bichoriole egale munyakamano. Igaya saitani ukurangiri. Okorole birengale biko batevinga ganso enyaro bichori sibidigabana. Nyanga saitani utanganire. One gende becho ko next bosiabu. No kwigwa matangaso arama be didio omoyo ko gotebinga rusi sibidigabana manyo uri saitani ko gotainga ndaujenga ebono no muntu muya tindagitwa berense tigamba tebiga to sabanya sai echi para chitwa cyo salikire chikone so nje para cyo chinjiri chingiya kulende tigatore merali tuwaterane NTS ya chete para ukwara NTS ye bege tero di proki o mayana te agoncho gali gotama beke gali kando afatari otamaza na debicho. Tafatari. Ogo tama kuli go tamane gari. 90% chigali chatamira baskali chatamira ntiyasi chiri wekabya. Igere libo kamba alia enchira ya okamba pasi ile 51 sita mwara muna ya swaro chime wetoro mu driver ali go tameke mechanic ntiyasi. Ntiyasi go yakwana tole kabeno bale mu boisaine kuba kwana tole bya amangana alionsi pimutagete. Kuira sentiyasi ngocha gotabe mure enchira mukunya ikiorro banya mo wata wikorro gotabe mure enchira mukunya ikiorro ambase berenya sai nere okora kregento abale bonsi batorigereti twaraba no abarikira godi na mamu bomba torigereti abantu bonsi pimba torigereti tutanya ko kwana tokore kanya sai abe nainu na bantabaya ande karwe birengale bino gocha sendi TV igoro ya para masolo ndesi pimo bugate ushauri ndio si pimo bugate igrande TV kotikera bale mbatonyole. Okay, mbia mono sana sogwekera na studio na bigo gusangana into mbia mono sana nayo mwanchi muri area kwa bere gukubwati umurobiri yako twagachagete goikabona igatwikira mu area no gasemere kwa na kwa bere gukwimanya amangeli trene Frida Kerubo no lia kweneke buna chivi channel yogira gwikira sole asenchira ya bene nere nyanchama Abigail twara obuligereria orobia.